Қостанайда халыққа құқықтық қызмет көрсететін бірегей орталық ашылды. Бұл бастама елбасының 100 нақты қадам ұлт жоспарының 100-ші қадамын орындау мақсатында жүзеге асып отыр. Басты меже азаматтардың өтініштерін қарау, жұмысын жаңа әрі сапалы деңгейге көтеру. Орталық ғимараты Қостанай қалалық прокуратурасының жанында орналасқан. Мұнда соңғы үлгідегі техникалық жабдықтармен қамтылған электрондық кезек жүйесі, өз-өзіне қызмет көрсету секторы, күту залы бар. Орталық бір терезе қағидасы бойынша жұмыс істейді, яғни азаматтар бұрынғыдай құқықтық көмек алу үшін түрлі заң орындарын аралап уақыт жоғалтпайды. Мұнда адамдар адвокаттардың уәкілетті прокурорлардың заң көмегін алуға, мемлекеттік кіріс қылмыстық атқару жүйесі және әділет органдарының білікті қызметкерлеріне өздерін өзекті мәселелерін айтуға және тиісті көмек алуға өтініштермен оларға жүгінуге сондай мүмкіндік туып тұр.